Салам, hurmatli Иш барҳила видео тренажер, видео словарь, хас бариб сисави қами цираглис. Урчи, тай, эмҳе, дага, qaца, эжа, гежба, яра гиди, киҳа, маза, муқара, буға, қал, қача, гамуш, ара, жита, ха, кеца, цура, ваца, ҳанна ҳер или суратличи ҳан бикақая дев. ҳанна касая ручкаби ва тетрадони. Нуша чучил таниш диобти, нушани ҳандика қебти дуҳби дархли луггеҳе. Урчи, тай,
امحي داغا قاца ايجا جيجبا كي ها مازا مقارا بغا قل قاچا گاموش ارا جيتا خ كيتسا تسورا واتسا هانا اختار دي بيري بالكونسي